To nam je sada veoma jasno, ali pošto u ovim kratkim minutima kao nekog upoznavanja, sad bih krenula, Slaviša, zašto vi pišete? Vaš poriv je isto vrlo interesantan. Pogledala sam od svih vaših materijala, interesuju vas različite priče. Trenutno Zavet je pred nama. Interesantna je priča uopšte kako ste došli do nje. Ali ajmo u ovim nekim kratkim momentima, koja je to neka odluka bila da bi trebalo pisati, da se spase od zaborava, da nešto sebi ispunite, da nekom drugome ispunite ili da nešto promenite? Jako teško pitanje, jer prosto tu priču sam čuo još davno, sasvim slučajno, i delovala mi je interesantna, zapravo delovalo mi je interesantno da se od toga napravi jedan film. Međutim, kako nikad nisam ni pisao, ni bavio se scenarijom, u tom nekom periodu sam i radio kao novinar, tako da mi pisanje nije strano. Poželeo sam da pokušam nešto da napravim od toga, ali zaista nisam razmišljao o tome da ću da postanem pisac i da to pišem iz razloga da bi objavio knjigu. Međutim, kao i sve, valjda mora da se desi nešto čoveku da se pronađe u tome. I ja sam tokom pisanja Zaveta zapravo u svemu tome pronašao i sebi. I trudeći se da od jedne priče koja mi je delovala interesantna napravim scenarij, ja sam zapravo napravio od sebe pisca. Da li sam uspeo u tome? Znate, niste pisac ako napišete jednu knjigu ili nekoliko priča i zaista sebe ne smatram piscem, ja sam autor samo jedne knjige. Tako da u svim tim pitanjima koja sam postavljao u knjizi, ja sam ta pitanja postavljao i sebi. I na neki način, trudeći se da dođem do odgovora, ja sam napredovao kao individua i kao duhovno biće i pronašao sebe u svemu tome i nadam se da ću zapravo sa tim i nastaviti, jer to je ono u posljednje vrijeme isključivo čime se da na toj književnosti. Dobre ste kritike dobili, ovdje ima lepih reči o vama i od, naravno, Gorana Petrovića, tu nam je i Branislav Lečić koji vam je također lepe reči uputio. Roman za sve one koji bude zanimao nalazi se u našim knjižarama. Ovdje je interesantno, kao jedna vrsta malog ordena, vama stoji da je to roman godine. Da, to je Povelja Pegaz o kojoj smo pričali. Zapravo Književna omladina Srbije mi je dodelila nagradu za najbolji roman u ediciji Pegaz. To je edicija prve knjige i to je nešto sasvim slučajno što je došlo, jer znate kako, ja ne pišem da bi zaista dobio nagradu, međutim, kao i sve, svaka nagrada prija i podstiče da dalje radimo. To je neka potvrda da sve to što sam radio, sve to što sam pisao i sve to zašto sam se trudio je primećena i ima neko opravdanje. Ono što je interesantno, to je šta sve vas fascinira. Dolazite iz jednog malog mesta, vrlo tradicionalno, kako bismo rekli, gde se čuva porodica, i želela sam da istaknem večeras taj vaš neki, kako bi rekla, koren koji vam je dao užasan rasad da sad možete da se razvijate. Ajde malo da se setimo tog okruženja, te škole. Pa, jako interesantno. Ja sam rođen u Ljubovi, odrastao sam u jednom malom mestu koje se zove Crnča i to je mesto gde je zaista i uopšte celo Podrinje kraj u kome je kult porodice zaista usađen u sve. I to je tokom, ako se vratimo sad, ja u svemu o čemu razmišljam tražim neki uzrok. Zapravo tu se nalazi reka Drina i to je uvek bilo onako trusno područje, ratovi i tako dalje. I prosto od muškarca se traži da bude borac, od žene da okuplja oko sebe porodicu i tokom svih tih godina ta porodica se borila da preživi. Jel može Drina da spaja, ne samo da razdvaja? Kako za koga, očigledno tokom, ako se osvrnemo unazad i pogledamo da je Drina još bila granica između istočnog i zapadnog rimskog carstva, potom između Srbije i Bosne, pa između Turske i Austro-Ugarske i tako dalje. Da ne pričamo o posljednjem ratu. Da ne pričamo o posljednjem ratu, međutim opet ja danas kad sagledam postoje mostovi na Drini, tako Drina za mene zaista ne predstavlja granicu, nego A jedna digresija, fascinirani ste Andrićem. Da, Andrić je nešto najbolje, ja mislim da je najbolji pisac kojeg sam ja čitao, mada nisam ja ni neki književni kritičar, ni neko ko ima pravo da ocenjuje. Mogu da kažem da je Ivo Andrić neko ko je zaista prepoznao srž balkanskog naroda, koji ga je
podrobno opisao i on je, za razliku od ostalih pisaca kod nas, mislim da je bio nekoliko stepenika više zato što je, čini mi se, više ušao u dušu i likova koje je opisivao i karaktera i mentalnog sklopa i zaista i čitao sam i Dostojevskog i mnoge velike pisce, ali mi je nekako Andrić najbliži i zaista mislim da je on u svom ovom vremenu nepravedno zapostavljen, jer ipak postoji to i u Hrvatskoj i u Bosni i u Srbiji zbog stalnog traženja identiteta zbog stalnog traženja identiteta ko je čiji. Andrić nije toliko omiljen, međutim umjesto da na neki način gledaju da nas Ivo Andrić sve spaja, oni gledaju kako nas razdvajaju. Kao i Drina, Slaviša, kao i Drina. Ali vraćam se na vaše mesto. Kažete porodica, brojno, dede je važan. Da. Dede je veoma važan. Pa tu priču zapravo sam čuo od dede. Dok sam odrastao, slušao sam te prve priče o Prvom svjetskom ratu, koje su bile jako interesantne, naročito što se u tom periodu dok sam ja odrastao upravo preko Drine odigravao još jedan rat, koji je, ajde sad moramo da kažemo, bio totalno bespotreban, jer danas zaista žive ljudi tamo onako potpuno normalno. Može da se posle ovog rata tamo u tim prostorima živi normalno? Pa mislim da može. Može. Mislim da može. I kažete da ste u to vreme odraslali u takvoj jednoj vrsti porodice, slušali priču o Prvom svjetskom ratu, a u svom detinjstvu doživljavali nešto drugo. Pa da, Prvi svjetski rat je bio jako interesantan zato što srpska vojska u Prvom svjetskom ratu je branila svoju zemlju. Znači nije napadala, već se branila i Prvi svjetski rat je poznat po tome što nije bilo onih priča o masovnim ubistvima, o zverstvima. Naravno, to u svakom ratu ima, međutim, postojala je neka doza časti kod tadašnjih vojnika, koja ne znam kako se u vremenu izgubila, jer već u Drugom svjetskom ratu to uopšte nije postojalo. Danas ne možemo uopšte o tome ni da pričamo. Mislite da je vojna strategija u Prvom svjetskom ratu bila perfektna? Ne, mislim da je psihološki profil ljudi bio potpuno drugačiji nego danas, da su mnogo više cijenili tuđi život, a mnogo manje svoj, za razliku od danas kada mnogo više cene svoj, a mnogo manje tuđi, imaju previše samopoštovanja, a premalo poštovanja. Da, ono ste mi rekli kada se išlo u vojsku, vrlo je bitno da se boriš za porodicu. Hoćemo taj pojam da se rasvetli kako se vojevalo u stvari? Pa to je jako bitno, jer znate kako, zemlja je nešto što postoji i što ne može da nestane. Porodica je nešto što branite, jer vi ako izgubite porodicu, ako izgubite decu, zemlja vam uopšte ne vredi. Tadašnji borci, odnosno vitezovi, kako bih ih ja nazvao, su svoju zemlju poistovećivali sa porodicom. Trudili su se da odbrane porodicu, da preživi kako bi nastavila. A zemlja je tu gde jeste i ona će ostati dok u današnje vreme, baš kad pričamo o tome, na neki drugi način se sve to posmatra opet zbog, sad možemo da tražimo uzroke negde daleko, ali opet zbog recimo prirodnih resursa i tako dalje. I u tim trenucima Prvog svjetskog rata zaista srpski narod se trudio da odbrani ono što je imao najvrednije, a to su deca i žene koje su se povlačile tamo prema Šumadiji i oni su bili zapravo živi bedem da i trudeći se da upravo odbrane njih, pokazali su izuzetnu požrtvovanost, iako nisu imali dovoljno ni oružja, ni brojno nisu bili jači, pobedili su jednu vojsku koja je zaista bila impresivna u odnosu na njih. Kad kažemo zavet Slaviše Pavlovića, govori se o romanu, zaplet nećemo bukvalno prepričavati, ali radi se o nekoliko slojeva istorijskog, onda opet imamo i taj neki ljubavni moment, pojam časti se također potencira i opet ta neka vrsta odnosa prema zemlji, prema reči. Ajde da krenemo od samog naslova. Šta je za vas zavet? Od dede, šta ste to naučili u stvari? Pa znate kako, zavet je potpuno dobio slučajno naziv zavet. Ja kad sam počeo da pišem knjigu, uopšte nisam razmišljao o naslovu. Razmišljao sam kako da je zapravo završim. I bio sam vođen tom pričom, imate na par mjesta u knjizi gde se vojnici zavetuju jedan drugom, otac i sin i tako dalje. U tom periodu sam i čitao Novi zavet. I sam sam sebi rekao negde kada sam stigao
do polovine knjige i kada sam onako možda malo i pao i nisam bio ubeđen u sebe da ću uspeti, dao sam i sam sebi neki zavet onako nesvesno i prosto sve je navodilo da dam i takav naziv. I zavet zapravo za mene predstavlja jednu vrstu obećanja koja se mora ispuniti. Bez obzira na propratne pojave. Po pitanju života deluje mi. Pa jako teško, znate kako, baš tu i u zavetu i navodim paradoks gde je glavni junak obećao dvojici ljudi, međutim kasnije se događa situacija u kojoj jedno obećanje isključuje drugo. Ovdje ću isto napraviti jedan izlet iz ove knjige, zato što stvarno želim da zainteresujem gledaoce, da uzmu, da pročitaju. Kasnije ćete mi objasniti, slikali ste se ipak ovdje na naslovnoj strani, želeli ste da obučete tu uniformu. Možda sad da nam objasnite. Kažete da je to neka slučajnost, da ste vi u stvari bili u toj uniformi pre ove naslovne stranice. Da, pa to je fotografija koja je urađena još pre nekoliko godina. Sasvim slučajno, u tom nekom periodu to je bilo negdje na moru u Bugarskoj. Čini mi se, gledao sam film Oficir Gentleman. Jako mi je bila interesantna ona uniforma sa Richardom Gerom i bila je mogućnost da se fotografišemo. Tako. I onda smo uradili fotografiju koja je tako stajala kod mene nekoliko godina i kada sam napisao knjigu, dosta sam razmišljao šta bi moglo da bude na toj naslovnoj strani i nikako mi ideja nije pada na pamet. Međutim, obzirom da se upravo radi o oficiru u knjizi, došao sam na ideju, uz konsultacije naravno sa ljudima koji se time bave, da to bude naslovna strana i evo je danas. Tu je i Dragana, naravno draga, kako bih rekla, vama i zato se i nalazi sa vama na naslovnoj stranici, je li tako? Naravno. Vidjet ćemo u stvari kako će se zavet kotirati kasnije i što se tiče drugih nagrada, možda će i još nešto osvajati. Vama nagrade nisu toliko bitne koliko da ste vi ispunili u stvari ono što je vama rečeno. Pa ne... Šta su vam vaši rekli kad su pročitali? Pa bili su, mislim da su bili iznenađeni, pošto mene moja porodica još uvijek ne doživljava kao pisca i ne treba u ostalom da me doživljava. Međutim, znate kako, sve vuče korene. Sigurno je da ne bih mogao da napišem knjigu da neke stvari nisam poneo iz porodice, da neke stvari nisam naučio i da neke stvari nisam shvatio zahvaljujući njima. Tako da... Pa možete li te postulate, principe da zadržite u vremenu kada morate da balansirate između političkog opredeljenja, marketinške strategije i nekog književnog puta? Može li taj porodični recept da uspe? Pa ja mogu samo, moje je samo da se trudim da uspe. A da li mogu, to još uvek ne znam. Malo pre ste spomenuli, samo da se nastavim, zavet da sam ispunio. Ne, nisam još. Moj cilj nije ni nagrada još neka za zavet, već da zavet opstane. Zapravo da se čita za 10, 20, 30 godina i onog trenutka kad mene ne bude... A šta zavet o nama govori? O toj porodici? Šta o Srbiji govori? Jer vidim da ste kroz jednu porodičnu priču, porodičnu dramu Prvog svjetskog rata ispričali i odnos međuljudski, porodični. Sve te drame imamo i danas, na neki način. Jeste. Šta to govori o nama? U toj porodici koju sam opisivao tokom Prvog svjetskog rata ja sam video današnji svijet. Zapravo čovek koliko častan želeo da bude i koliko god želeo da bude pošten, uvijek će se naći neko u njegovoj blizini ko će sve to da prlja. Međutim, šta je poenta cijele priče? Poenta cijele priče jeste da ukoliko on zaista to želi, ukoliko se zaista trudi, ukoliko zaista sve radi ispravno, uspeh je neminovan i zaista doći će trenutak i ja sam siguran da će doći i vreme kada će prave vrednosti izaći u prvi plan, a ono što je danas aktuelno zaista neće, bit će zapravo zaboravljeno. Sjetite se 90-ih i one muzike koja je tada harala i bila najpopularnija, danas ne postoji. Ne kažem da je muzika nešto napredovala i tako dalje, ali ipak taj trash koji je nekada postojao nestaje. Zapravo kvalitet opstaje tokom vremena. Nekad bude onako malo sa strane, ali uvek opstaje. Pričali smo naravno i o današnjem vašem političkom angažovanju. Da li vas i to i dalje zanima ili je to na neki način jedno iskustvo koje vam daje samo zrelost?
Pa ja sam sasvim slučajno ušao u politiku u želji da promenim nešto i da dam svoj doprinos. Međutim, nemam nameru niti da se profesionalno bavim politikom, niti želim da budem političar. Zaista tražeći sebe kao mlad čovjek probao sam sve. Probao sam da budem i fudbaler i političar. Na kraju sam valjda postao pisac. Tako da zaista ne vidim sebe u politici jer smatram da današnja politička scena je malo drugačija od onog što bi ja želeo da vidim. Zapravo previše kritika ima sa svih strana i upravo zbog toga mislim da je dobro što sam pisac jer mogu da sa strane sagledam te neke stvari. Ne moram da zaista stanem kako da kažem, u taj ring gdje ću da se borim. Naravno da imam svoj politički stav koji je zaista jedna demokratska država koja mora da postoji, naravno, pošto sam pisao u knjizi, govorim, zaista treba ispoštovati te hrišćanske postulate koji postoje. Ajmo na satiru. Kažete da ne morate da budete u ringu, ali onda volite nešto da dobacujete. Da, volim zaista da provociram jer postoji mnogo danas političara koji su onako smiješni, koji su zalutali u politiku, a da nisu ni svesni toga. Zaista ne želim nekog da imenujem jer ima ih mnogo, kao što ima i nekih dosta dobrih političara. I kada pričamo o satiri, nekako odrastajući uz Radoja Domanovića, koji je bio fantastičan i koji je pisao dela koja i danas mogu da se čitaju, upravo njegove priče o Kosovu, o Marku Kraljeviću, o Vođi su me inspirisale da ja pokušam da se poigram tako. Sad, moje satire ne nastaju tako što ja odlučim da napišem satiru, već tako što pogledam dnevnik, vesti ili nešto i onda se u prvi mah iznerviram, a potom toga se onda nasmejem i pokušam kroz jednu satiru da izrazim paradoks koji je više nego očajan. Ima li reč snagu? Pa mislim da nema. Nema? Iskreno. Ima snagu kod jednog broja ljudi koji pročitaju, ali znate kako mislim da bi tu snagu trebalo da upotrebe mnogo veći pisci, jer kao što je Andrić govorio, pisac nikad ne smije da bude skrajnut i da nema svoje mišljenje. On upravo uvek treba da otvara neka pitanja, da predlaže, ne samo da kritikuje, kritiku ostavimo po strani, već da predlaže, da daje ideje, da iznosi, a to bi svaki političar koji drži do sebe i koji drži do zemlje u kojoj živi trebao da prihvati ukoliko je to dobro, jer zapravo sve ono što radimo za opšte dobro ima neki smisao u životu. Sigurno, treba definisati opšte dobro pa ćemo onda znati zašto se borimo, ali dobro. Jel imate osjećaj sloboda štampe, sloboda govora, reči, izraza, a onda opet moć uopšte čitave te slobode ili je to izvolite, pričajte, pišite šta god želite, mi onako radimo po svome? Pa, znate kako, ja uopšte nemam problem sa tim, zapravo neku treću knjigu koju sam planirao da napišem, pošto moj drugi rukopis je završen i ja se nadam da će u neko skorije vreme izaći. Zaista sam u toj trećoj knjizi koja je zapravo ponovo roman posvetio pažnju zaista tim paradoksima i fenomenima koji su danas prisutni u svijetu. Kao prvo, po meni nešto što je nepojmljivo, dobijanje Nobelove nagrade Baracku Obami, dodeljivanje Nobelove nagrade Baracku Obami koji je 2 mjeseca bio predsjednik. Sad možete da vidite koliko je on opravdao Nobelovu nagradu za mir, to se vidi i kroz Irak i kroz Libiju i kroz mnoge zemlje sa kojima Amerika ratuje. To više govori o toj nagradi nego o Baracku Obami. Da, pa ne, on je zaista, verovatno da sam i ja predsjednik Amerike, ja bi postupio kao on. Da budemo jasni, štitio bi svoju zemlju i trudio bi se da joj obezbedi što veće mogućnosti kako bi njeni građani živjeli bolje. Međutim, to govori koliko je ovaj svijet otišao u neku krajnost koju više ne možemo da prepoznamo i koliko je zapravo politika umešala prste u sve, pa čak i u tu Nobelovu nagradu za mir. Slaviša, pojam časti kako kod vas se kotira? Je li ima nešto dokle kažete dovde idem, ispod ovoga ne? Pa ima, znate kako, opet da se vratimo priču na porodici. Tokom detinjstva naravno i roditelji i svi ljudi oko mene su me učili da je čast jako bitna.
sad, znate kako kaže Čace, može samo izgubiti, ona postoji u vama. Naravno da postoji donja granica ispod koje nikad ne bi išao, postoji verovatno i gornje do koje ne mogu da odem, a gde je neko drugi zaista gore, ali sam pojam časti je nešto što je lično i nešto što je, ja mislim, u svakom čoveku on sam mora da proceni do koje granice sme da ide, jer ne mislim zaista da je časno uraditi nešto kako bi se pokazali časni prema ljudima, time uništili svoju porodicu ili tako ne. Vidjet ćemo kako će se razvijati vaš književni put. Dakle, razgovarali smo u okviru ovoj reč o. Bila je u stvari priča o nekim novim izdanjima književne omladine Srbije, a zavet Slaviše Pavlovića nam je bio jednim vrstom povoda. Hvala, Slaviša, da smo otvoreno u stvari malo dotakli onoga što bi se reklo da neka vaša aktivnost i dalje postoji bez obzira što ne postoji neki preznak da ste baš direktno vezani za politiku. Svi možemo biti aktivni bez obzira. Znate kako ja sam, kako vam kažem, uvek sam tu da pomognem nekom koga zaista smatram da posjeduje kvalitet. I postoji zaista i po meni jedno novo ime koje će biti u veoma kratkom roku primetno na političkoj sceni. Zapamtite, Olgica Batić, to je ćerka Vladana Batića koja zaista poput svog oca pokazala jedan izuzetan talenat i ono sve o čemu smo pričali do sada, to je čast, poštenje, obrazovanje, znanje i tako dalje. Opšte dobro? Da. I zaista ja sam tu, uvek kažem, ne želim da se bavim politikom i ne želim da budem političar, ali uvek ću biti tu da pomognem onom za koga mislim da posjeduje te neke vrednosti i zapravo da predstavlja te neke vrednosti za koje se ja borim. Evo upravo neka kadar sa koricama vaše knjige bude posljednja, dakle ta slika koju ćemo gledati večeras u okviru ove emisije. Slaviša Pavlović, tehnički urednik književne omladine Srbije. Svi koji žele mogu da stupe u kontakt sa vama. Mi ćemo i objaviti vaš sajt. Da, postoji sajt književne omladine Srbije. Tako da mogu da vam se obrate. Sigurno, mnogo hvala i prijatno svima vama koji ste bili sa nama.